Alhamdulillah rabbil alamin. Mumino chelu Mome feka si nyalo. Ita mogre ninya mi woni kaja alaye. Nike nemso kia segu nyalo kakuma shoma bolo i video la me. Nkaja alabuye ita mogre ninya bre. Iguye ke si lo malo bulere nkaja alabuye. Madom lo alibika pato noya nya ala olikanya. Si ta da ko de vitine. Atala di kila basando le. Trelosia lulu ikelale yakeno imangena fukeni ni feka nyalo angoli foni na la jeni subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallim. Kama qala tabaraka wa ta'ala bala bismillahir rahmanir rahim wa aqimus salata inna salata kanat ala lil mu'minin kitaban mawquta. Akafa suratul nisa ilo akushama chelu alishama musulu ayilo jasi ko luguma asike ngaje fiki usunalo alafo tomba ko talafo mo ma kwa isie aisun ko sisia biseima asike ayabo ko sisia biseima si kwa de alaye mo kana tulo si kola si abi Allah ya la seweli sekoli ala ko ka sele buke hala da ka fakela ne se balu ye ka to kreke jalo kwa sike ka to kregula kwa sike ilo na le masike la ni ya kenao ike imangeno ike ale tetu la fani akne ka chaima mo bre doni takiye ka fa ko mangene mi do ta sike no madama ni akri ko ensini ike ikaka trotro sola ike ikaka isibon la yakeno imangeno ike nga amadon lu moshe matala kia mabi ni se jurle e trotro sola kalo kine kalo fla atisela mwabelu dozini akoro tela faye dolu sal se jurle te ali bi ala habla no dama moisila le wakibe ali ni mangene ali ni te setabana ikam isekala nyawo nyane ma ikede trongo ko tede ni ka trongela Allah ki la ba ko maleve ko bena rajul wal kufur tarku sala ko me shama brebrani kafriya ke ole sita trongeli kasi no ya ma Allah ole kane madongo Allah ko ka sike au ako ina salata kanati ko sike la mushama luma kitaban jabo yale mokutan kawakal akeleri lango kubade Allah yo fo ni sotu ni saylo ko ke la nga jabo ya krono kawe kaka wa alerila ele kawe fagesi la ni safo mwema si itesila ba kutabe beke suno ikatongola de isikro si le wala de ale ala ko de bolongo fi suratul akabuti bala bismillahir rahmanir rahim wa aqimus salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar kwa ilo jasi ko lugumba sile shikani sikake ni seje butanyalone ni sikake ni sefanita senyalone ni sikake ni seje mlango brele imriado alaka kake sitani limeri dilima ile kutani mayale alama sitani limeri dilima ite demuriado lukela o boy sukulo se limeri dima se trai ilo sulaka danga de nyami nuke se trai ke boyna minewo selima isi to ko bremi na bre ala loro dima ndoro le bo sukulo o sukulo o le kake ala igema sima ko sele mo frana ka bonana ko luma albinanga binge ala ma madongo osala sili tranakata tranga sawa nikende muso akudoma ko fardu akudoma ko sunna akudoma ko rawatib ona flaglisa os tranga sawa si jona ole jona le fardu le jona le alabuye minya buyaika drelo signal lulu roto ko fardu o jonale ole fagelo jo lo fla
ngazi gemna kanta pita ka kibula respecté ka sifani do ka yira sutra ninga ke musoli ka boy trefla i yango ani yan ole bola kenema iboro kala ni singra lu kenema c'est annulé mais c'est qu'il muso ni le ke musoli ye regli je kaba ye muso talawa je kaba yewe kala musoli le sike igbemuru lu kenema wali ma iboro kala lu kenema ikambala lu kenema c'est bragiti il faut que me bragiti fuyire ya ani inyanda ani sinrefla ni jebele ka kenema setie Dieu, isela kakuletu nondula iwotokala nukrema yodabla isela likasu nube ijukumo be bala kenema ile ijukumo mebre o sutralele ya kalson bala kenema ki ijukumo bo kenema setie aikato kakuletu nondo kasike ifeno mi yere sutra kat tilkonon do mi ga pour très bien ikaoke ali bidena lo bela gano ala ngema fajesi o lofla ngake fajesi la lo c'est nyefo ngafo Allahu akbar nye alhamdulillah kala o jago yale sekire ngirembelo ninga alhamdulillah kala o fo kata alhamdulillah rabbil alamin kata se wala dualina amina shamacho afitino abo bafuyo lugulo parce ni mono ya se mtetala le fo lugulo ngawa fatiam fola ni solam do laka sola ninga jiye ikakulo wala lo yo laka ikabila binasilo yo laka ikatabatiada lo yo laka mo adolo ko tabatara te fona tiante ala ko le fakira o mata esara ko ni milo yo le fona mbanga fala ko akbaru ka fatiam kala ni sona binalo anyekulu wala lo bo garu mamu dubi alayhi wala dalina amina kul huwa Allahu ahad Allahu samad fokata se o jigila nyonfo ngawo o fola nyeta ruku lo ngata ruku lo nyesiguru flake ngawe nyena ko ninga na ko nya alhamdulillah karanko kasolan do laka nikajiye ye kulo ni letera golo kulo kajiye ikale alhamdulillah fofo kajiye ko ise ko kulo wala okroma adu kajiye ita solan re sala ala kuli fakira u mataya sara ku winlo ba chani ndo yulfo fajie o lofla ikawale andu karana isolando laka sefra lo nani sefra c'est la dilolo sefra lo nani allo junafla ngal alhamdulillah fo ni solando lauka ni solando nalilo ne kulo wala ulilo anyo laka ni solando nalilo ni tabatia dalilo nyo laka nye solange na lilo nye gari falaki lilo nyon laka nye solange na lilo de sortu bakara nye solange lilo nyon laka ika jam nyamlo yo laka ika sunma lo yo laka kaji ye solan maseo yo fo kaji ye solan chemaja yo fo ikum ayatul kursi kaji ye solan laba yo fo iku amana rasulu inu lodo alikada ayakrema yo laka. Bon, donc, c'est franc qu'elle a tenu, c'est franc le benafla, ni alhamdulillah kara, kasolan de la nyemilo. Ngalo flake, ni zikatayatu like, ndefa wa salam alaikum. Si ni c'est franc ici là, ndefa wa salam alaikum. Ni kakata c'est abdu, tahiyatullah, zakiyatullah, toibatu, salawatullah, salam alaikum, ayyuha nabi, wa rahmatullahi, fokata c'est abdu wa rasulu. Bon, ndefa salam alaikum, yewrika noko. Navika lo nyena alhamdulillah kra ne don alhamdulillah ka c'est franc livre alla junafla alhamdulillah kra ka solan don laka c'est franc lo juna alla bafla nya alhamdulillah kra da solan laka c'est français livre lazrasio oni c'est français bekri lo junafla nya alhamdulillah kra ka solan don laka nyezika tayatullah ke ndefo salamu alaikum ngawa mfo nyana ton lo flake nya alhamdulillah danfo ndedo laka nde sola laka nya alhamdulillah dan fola nika se lo nani ndefo salamu alaikum c'est fin lazra bekri
fitiriu o losawa Allah dunafla nya alhamdulillah kara ka solam do laka nya alhamdulillah kara ka solam do laka ha nyezri katayatullah ke ndefa wa salamu alaikum ngawe nyevri kando katolo krunke fitri losawa katolo krunke nya alhamdulillah dans le fola alhamdulillah dans le fola donc de do lauka ali bi alama sahaba ma o fitrile safo on voit on se fani lazrabe façon gré nga atol aleri na atol lo abali ngoma safo lo nani ni lo jona fla ni alhamdulillah kara ka solam do la ka ni solam no akala solam ku na le dawo ni alika na alika ke ayakene nyol laka wali ma solam ke na ja yo fo wali ma solam na ba nyon fo alika ta ke ayakene nyol laka lo jonafla ni alhamdulillah kara ka solam do laka an fa fusile la yezika tayatullah ke ndefa wa salamu alaikum ngawa ko nyenna ato lo flalo fo ni alhamdulillah dam fo nde do laka sa fusile sefra o kala ani lazara kala chelu sufbe yoki dakoro fitri la jona chelu iri kuma kan la bolo fitri lo la bangre on yi fo dakoro muso tabe fa dakoro le safo o lo jona fla nyale alhamdulillah o karandu nyaw labo chebro lo muso ilo fu dakoro safo laba nyaw fo dakoro chele lo ko bo si fela lulu o lebre sefra fajr sefra lazra fitru safo ne jaw lebre o kanyami made no kanyami ma kiyama ayakomasha de ali bi alam wa yamin sefla nya akoma ko sunnatul muakkada o le gbenali ka fwanya nya fajr lo flasi ko tahiyatul masjid ko nye rakat al fajrisi ka fwa fajesi nya nyelo flasi ale lo fla o sunnatul muakkada kila ko kwanga tuye halika foko an mo fa bala ngo kwanga tuye ikala bo ya dile meke bo ya dilao lo fla me kala ka kwa fajenya ko halika foko mo fa bala ngo shutri la ngo kan fa kwanga tuye do aka ne fo ne le beye ku katrungela o le flamevre ala benafla afla ngale abdullah kra nyokuliya yuaka ni nyonlo ni ndolo ye solame lo nyonfo ala flanya lo alhamdulillah kra nye kulu wala ukara ni nyonlo ni ndolo ye solame lo nyonfo ka kwa fagenya lo fla ke nyefo assalamu alaikum ale lo fla alhamdulillah kra ni solame laka o lof na fa lof la me kala ka kon fagenya o le ni akoma ko rakata le fajir o tetulaye ala kala ba na fa sef la nya sunnatul muakkada kala ko kwanga mi ye o don fo o le o witrile sa fo se ka we lo sa va me kala amrulo o fla akoma ko shafiye witri kangre mevre itotulaye abada ikala voyage la me ke voyage la o ni rakata le fajir lo fla me kala ka kon fagenya hali ka ke voyage la me ke voyage la o ufinga ka faje sa fo se watu fulike ay ka sa fo se watu fu shafan witrike ido nga faje ka faje ka watu fu shafani rakata le fajir mizi ilo flasi rakata al fajiru ali rakata al fajiru ali witiriu ali lokere yilefo yilekere o tetula safo ka lo sawa mekala e ka alhamdulillah ikra isolam do laka el flanya lo ko ya alhamdulillah isolam do laka witir lo e ka alhamdulillah ka je kulu walaka o shafani witir tali kwanga okuye alakira ba na fla kwanga tuye sibani sidino kwambe ataye halala kira ba ko musulu ata musulminu harka ko regilala ko ati lo bisindala ka jo ulame ko chenu denonlu mobalu musulu singrinolu denonlu ko beata se kena flala sunnatul muakkada ko hadi muso reglitilu ko beata ko lu ka domisirla o li lo kena ma ka jo ulame
donc ala kila ba na fla do loli si ba si do non encore si kila ba na fla do sangi nyinizio dama don ka tonyo nike nyomo so geneya jursala beya nyomo nyanyinu hasidiya nyomo boya nyo jursala beya lu nyomo gasra lu no ka share watini no ta tegre ni nyomo na la sangi tre ka ko lo sangi ka tre sena fon ba ko mo ba na donc na fe wa na ma ko to sili kela o si mevre ko no ka kela ko be ta ka ta o si ke sangi nyinizio kila ba na flado kwanga otoyi ko jokwa e kanuna hatirindoro kianzio o kila ba na flado ni mu akada kwankorosi si flanya lebre frela si fo minyena nyon le fodi si de madame meni akon ko suna tul mu akada chafan witil o safo fo lo fla ka kwa sagenya si kenen fla sa yinizio telenoro kianzio akol no kusuna tulumo akada olulu tuni e si fansin la da sela ngawlu te jesu kila bale o dama kwanga otuye olu tatitri ma si fan la da tatitri lo de asawanya o gbela no vo o yini fe ni kadu misirla akwara wati suna bugero mo akada ni kadu misirla ka fwan sigi e misiri holo fla la quand c'est fanya il on nanige le c'est fan for idol ke ani sur wadu haselu ani ina flami misela ila watilo i misela kai ki kungo fo alaye ina flami misela ko lay makoto ina flami ke la site khara ko nge fulike ngelo fladi la la maninya helalo illa nyanye ninya hela telo sala akabo o ko ko site khara ko hajuka do makala alama akala dunya ko ko le ilo flasi ndiala ne komine ke ninya helalo iko la finye ninya helatelo usala i molukuka donc il la bata man flade le kusdkhara ani jurubu ka jurubu kala de kwa lay mako to ye janike ina fo kwa lay mako to idona se ko kabre ko rakateni ka jurubu ya family zero wala ki la bata man flade le sallallahu alaihi wasallam ali sagida tu shukuri ala helado liki ile tema desroba ala edima ite una duma ka lafo ya jurute dola ala yake we sala ite una duma ka lafo kana kwanya batoliti la ala yo noya ite una duma ka lafo akoma ko sagida tu shukuru watini na fala lake la sallallahu alaihi wasallama kwa la jibru na foye kwa la kukala sima mo no ka fala sallallahu muhammad wa sallam ala ni nyambere ya kona sinya tanga oti kona sinya tanga oti ye kila baki aki ibilindre ka lafo o falambele ye na la kile ta problème no ya igbanya tre ka lafo madon zio ave asawa mi voilà faire la ani sunatul muakada ani minde muakada le nyon le funya nani ijakito ni mi manya mi ma ni kai hakito mino sebu adibi bo inyalo na lo bela jeno halibi ala jama nyami na loya nyana ni mina 10e lo kwa yo suivi kakolo sebu tasarati yalo se fananju se fanilu ani kibulalo yalo ye il faut que El Hadj Mehdi Mahmoud il y a fongu suivi kata il y a les premiers il y a les deuxièmes et na lo bela jeno halibi ala jama nyanyi na fait apata kaseti partager lui pas trop donner les cas partager mo kala mais il fait ka barake ameta brajile lo ali bi kan me jama Allah le kanye kasi courage dama halibi Allah le kanye anki amata ba ko to konya Allah le kanye kasi bu no ya amandi Allah le kanye ala ko siya brene fule ala bunno wala mo mi ngali ala jalibi ala no amela kenoma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala wa tibirtama